Pai le matango fio le a felo ingo le sauningo le ang sal nei tai ao I lo to mamalu o le paia fale atua wai paia le mea nei e le se loto stanga te faia nao o le paia ma le mamalu o le atua pe a fio ai to tono le nei mea ia wo foi la le taimi o le afionga le atua e paia mai na o le atua la vai to tasi na te awa o mai tato e mo I la vai le tu la I nei tai ao tu la I tamai savai ia e pe tai o le atua la vai e mawalunga o na ala e mawalunga lona viinga mai mawalunga la vala na fionga e vi ai o ie whaavavau tato talo le ia tau maftanga le nei tai ao ma na ia whaafeilo inga le nei tai ao amen e wa au le lei mai ma matango fiat whanau wa le tua le nei tai ao pe umalavo wa iai le angang pa ia le nei tai ao tau na ia whamanuia ala tato o loa tato Lesona le nei tai ao o le tato au tū le tai ao le nei o le Tutu Faatasi ma Iesu e le ben tato do le sa pepese la fai pese si fonga mali le tai ao le nei I le ato le sa tauro o le ato le sa tauro na o Iesu ale sa ilunga le sa tauro al tai ao le nei o le mana onga le tai ao le nei po ai se mawhai on sa tu Faatasi ma Iesu tai ao le nei I le sa tauro a lea tau take la tato I le sa tauro so le ho tato ia I fo I le sauninga o le Faamanatuga po ai la se si ma fai Tutu Faatasi ma Iesu pe o le mana onga na le o le Lesona tai au ne together with Jesus we will stand but without Jesus au noa ma Iesu ai longa fai tato Tutu tai au le nei o le sauninga foi ne o le Faamanatuga muli le o le nei tausanga le o tato iai ai si tausanga le o fesili tai au le nei po e mawhai ona tātou Tutu Faatasi ma Iesu tai au le nei o le asu e lau tusi leo e feso lo mta upo e lua e feso lo mta upo e lua la tātou le fai taua le ia le fai upo mua se fulu a le tusi leo e feso e lua la tātou o wei lo umai tātou e feso o le tusi la apostolo Paulo le kalesia le e feso so mea umale la sau Fatatau le apostolo ia Efeso. Ia that's about almost 2,000 years ago. Ia le ia ma se Efeso o la mai taimi nei. Ai Efeso ia le o le fatatau mai ai le. O le Efeso le. Northwest o Efeso le ola matotoe o la toia o totoe fana o le fine o lo fatau ai le. Se fai tau mai le fai upu mua ma le lua. Efeso alona mta upu e lua. Se fai tau mai le fai upu mua ma le lua ia. Tau sa vavali ai. Tu sa ma le tua le nei la. Tu sa ma le tua. Roma tuanga lue. Ia whalonga ta. O le tusi leo Efeso le lua. Na le lua o na pakalafa. O la tato alu pakalafa le whai ngofie ai. Pakalafa mua, ma le pakalafa e lua. A mata le pakalafa mua. I le whai upu mua, ma le lua. I le whai ngoa la le pakalafa mua. O le tua le nei lalulangi. Na sau le whai upu e lua. Na o tou sa vavali ai ana mua. E tusa malea. Ma le tua le nei lalulangi. O le tua le nei lalulangi. O tu mahanga I whanua. O lana o a mi o le lalulangi. Ia lela o le tusi la apostolo ia Efeso o ro Faamanatu mai ai ia le tau o Efeso fa o le tua o le nu o le tua para ia le me tupu ia le me tupu to Faamanatu mai ai le apostolo ile nu o Efeso ia le me le tupu Faamanatu mai loa o le tua le nei la langi le pakalafa mua le la tato e tau le fai mua e tau se fulu fai mai loa le fai upu le ai lua fai mai e ai le tai o le aua. E ai le tai o tu ia manga I whanua ia whalaulangi. O le mele sa le tatau ona ai le nu o le tua por whanau o le tua. Aua toi Faamanatu mai le apostolo le kalesia I Efeso. A whaira aua tau filfilia ia tu ia manga whanua po tu la fono ia whale laulangi. E whailon tai. E ai lona tai. O ai la tai lea.
Na whamatala mai whai mai oi. O le tai o le aua. Tai o le au whai pule I whea. I le vani mo nimo whai mai o le anganga lea o loa. O lo matuanga lue nei. I ua whaalonga ta. Ua matua I mense mai ai le apostolo. O le tau lea tau o whaalonga ta. A le nuu o le atua. O malma lama le atua. O lato te I loa lo lato atua. A la me wala ina whaingoa mai o whaalonga ta. Talu ai, o tai lea, e mafua mai tai lea. O te loa fo I o tātou, wai ei tātou tai. Wai ei whai whea ma tai o Galesia. E iai le tai o le keona I lunga ato mātou. O lunga ato tai o le keona, e iai tai mtanga luenga. O lunga o tai mtanga luenga, o lo iai tai au au. Ia, e le ei lola sesi lunga tai au au. Au prestene I lo Iesu, amen. O ila, whai mai o le tai o le au whai pule. O ai le au whai pule lea. Whai mai o le anganga lea. O lo o matuanga lue. Ne se sue fole feso e ono na I talatua. A whai upo es funma le lua. Siri, o ai la tai lea. Whai upo es funma le lua. E feso le ono at whai upo es funma le lua. Se whai tau mai whai upo es funma le lua ia. A wata atou te le tau matangata. A o li sili. Ma li o le poli uli. A toa ma nganga leanga I mea o le langi. Whai mai o li sili mo meo kapeteni. Ma tua le au tau e iai fita. O le tai o fita na tau o kapeteni mo captain, general. O tamala ia. A le ali lea. Le tai lea. A o lunga atu la o kapeteni na. Le iai le tai lea tau o le prince of powers. E iai le power. E mai e ia le pao I an tai ia. Tai ai. Ia a whai e te le whaalongo I lau whai whiau. E hale nei vai aso. Na e whaalongo I lau whai whiau pena oso le ngutu whai whiau. A whai te le whaalongo I lau whai whiau. Ia le lau tātou I loa le tai le wai lua tai. O le tai e maa vai a meo ngā luenga le atua. Le fo e maa vai mai mea le ali ile. A tātou alo lofa. Tātou stay a ngā luenga le atua e mea. Tai lo tātou atua. O le whawhelo inga e. Tai o tātou sauninga. So le prestene o tātou ngā luenga. Whawtai fo ia. O wai atua maningi mai loi matal to lule inunga ia. Pastor Fred. Whawhelo inga mai Pastor Fred. Al malingi na loi mat. O lo ia ile posia. So ngā Pastor Fred. Ulunga topa. O Iesu tātou tai. A te lo fo le malingi ia loi matal tai au ne. E ala na malingi e fokus a sauninga lea. O le sauninga o le Faamanatuga amen. O na te leo la na mele na fai. E fai mai la, o le mea la, you know the dangerous part fai mai. O le anganga lea o loa. Lea e o maltaimi nei. It's very effective. That same powers. Fear. Ma tua le power ale maltaimi o atamu ma eva lena se ia atamu eva. They see how long that power came. And e fai mai, o loo matuanga lue ha. E fai mai o loo nga lue. So le matuanga lue ha. Ala tātou atu e le ngā le tau e matuai. O le melo na tolu, na tau mai ai tangata. Waila iai le stand lea le, o le plan lea le li, e iai tai, e iai ona tūla fono, e iai maona tangata. O na tangata ia, o tangata na whaalongo I le atua, o whaalonga tā, o ese ila le upuna le sau tau lea, o le disobedience, ua, wale ustai le atua malana fiong au whaalongo I le ngola tai na ia so e o mena e tolu te foi e work foi ngā luenga le atua tu la fono le atua e to tasia le atua vi inga da to te lole e yelan tu la fono ia mauntangata ale foi sau ia le lole satani prince of powers sau foi ana me e tot o le fai tau mai le fai upuna e tolu tato so le feso e lua fai tau mai le fai upu e tolu verse 3 na mi o Faatasi tato tau ana mua tato no nofo I tu na nau tato pa fai a fo ye tato o mea na loto ya toa pei o isi a toa foi fai mai fai pule tolu fai mai o I tātou foi na
na mio faatasi I tātou malava mai. Mai lātou na wailunga, mai le vaenga na. O tātou fui, ai le tatau na tātou wa mio faatasi, tatau na tātou wa mio faatasi mai. Mai Iesu, taun tātou tutu faatasi mai Iesu. Awa esele mela wo iai, wa mio faatasi mai lātou ia lewa, wa o lunga lakto tai le. So le, ona so ai foi la ia le amalea. Ina ua tātou no nofo ia. I tu ina nau o le tino, that's a reason, o le purpose, o mea umba, le lauta uma mea le apostol. Ma tu tusi le apostolo Paulo aua, o te ita mai atea. O le abuatua, di te o tua, ia le upu o le tua, le afionga le tua, amen. A fai mai, so le wami o faatasi ai tātou, ma I lātou. Se fai mai foi, wami o faatasi lātou, ma i lātou, ma lātou. Ado fai mai, o tātou, e benche lo tātou. Mure to e rea ma se so e feso o koiola madani. La o tātou le faatau mai ai. Whāna ua le atu, amen. Fai mai la, no foi tu na nau, se tātou suela tu si lea mua more Ioane, alom ta upo e lua, wha mune more Ioane. Ma ta upo e lua. Ale fai upo na sifu ma le ono, ma sumar fitu. More Ioane, alom ta upo e lua. Fai tau mai le, ia le fai upo na suma le ono, ma sumar fitu ia, wao mea umala, o lana. O le tuina nau o tino, le tuina nau o mata, ma whaalia lia o le neola. E rea mai le tamaia, mai le laulang. Le ama vai atu foi le laulang. Le vai mei e tolu o le, e whaile tawhatolu o le atua, tawhatolu o le alofa le sau taimio tātou misiona, o le tino, o le anganga, ma le mawhau. A sau foi satani, e sau foi malana tolu na iai o ame tolu. O le tuina nau o lea, tuina nau o le tino, tuina nau o mata, ma le whaalia lia le lea si whamaunia tu. Kene se tolu, si sui whara, se whasino tu ale me lea. Kene se tolu e tātou malamala mai. Ona o le paua lea o le rii lea, le taitai lea o le au whaipule. Lea work al teimine o tātou. Kene se alom tāpu e tolu. Fai tau mai le fai pue e wha. Fai pue wha si wha dima ma le ono. Wha ia. Ona fai mai le o le ngata il whawhi. Lua te le oti lava. Wa ua sila fia e le atua. O le aso lua te aia. Pupula ai o lua ma. Ona avea e le o lua. Pe o ni atua. Lua le leima le ono. Ona vai atu lea o le whawhine le laa. Le lau pea. Ma ua mātanga o fie mai. Au fo ia o ngai mauai. Fai upu e ono. Ona va ai atu ai lea o le whawhine le la au ea. E le lei lava pe a ai tuina nau o tino. O le ale si meana iai. Ma ua mātanga o fie mai tuina nau o mata. Ma le aloa, ona maua matanga o fi, o le la au fo ia o ngaia, e maua ai le poto o le whaalia lia o le nei o lang. Those three things, o le paua na satan. Ia vaila, na hoa taimi o Iesu, le matai o e wha. Wha sosonga fo ina e tolu o Iesu. O le tuina na ua mata, ia va, liwa reto ma, tuina na ua tino, me liwa reto ma. Fetala Iesu fa me ele. Ele na o mea ia o lai tangata awa. Au afionga uma tu lei mai le afionga le atua le o lai tātou. Tuina na o mata I lungo le, tu lungo le manu malu. Oso I lalo e. Mai angelu e. Ea, ne tu ia lo vai. Ea tu Iesu, au e te tofo. I le ali I lo atua. Amen. Ia o lo le lungo le maunga. Mai, whaali atu ia oe, ia maa lo umane. Mai lo de, e te ifo I le ali I wau na ia lava ia. E te au na iai. So those three things, whawhitaila ia Iesu. Wa mai ia Iesu le power ia tātou. Whatama ia destroy ia Iesu le power lea. Ia satani. Toi sa wa Iesu toi sei mai le power le sa ave
le sa ave eva matamu ya satan. O lo le fai mai na faia fo ye tatou o me na loto ia tatou fo ile tusi leo e feso e lua le. Na la fai mai so le o tafatolu la na le tu ale tatou te falongolongo il taimi o le misiona o le loto o le tino ma le nganga o me ia o le tafatolu le ale tu ale me le wa fai el fana o le tu ale sia le efeso Faamanatuga mai le apostolo Paulo fai mai wa faia fo ye tatou o mea e o ia tatou loto wa ave wa matua lucia tatou o me o tatou mafaufau. We lost all on those control because of the power or the prince of powers. Ile ngata fo ilea afa mai na fa nau mai fo i tatou olea o le whanaunga a le toa o le efeso se toa su a le efeso le ono le efeso le ono le sa tatou iai afa mai ia le efeso le ono a fai upu le suma le lua le sa tatou fai taua o le efeso le ono a le fai upu se fulu fai mai o usoe o lea o le toe upu le nei ia o tou loto te tele i le alii ma lea ma le malosi o lona mana o le teamwork e tauna teamwork le tangata ma Iesu o le ale team o le ale mena mana o mia ele e Iesu o lea pa wale mena mana o mia ma le tangata o lea loto te tele a le ale para Iesu na iai le malosi o lona le mana le pawa ai sea e tatau na malosi le mana o Iesu le ngai malosi tele pawa le ali lea le tai lea so e tatau la ia tatou teamwork Faatasi ma Iesu amen. Ia le taia o mai tatou o loto te tele ia no fuesin le taia. Po le mepe o malili ale tino ia maua o le loto te tele o loto te tete tatou. O fai keke mai a ko le malili. Amen. Ia ele o le loto te tete. Ai tatou na loto te tele ia no fuesi le taia o le nei. Ai se o le parle a oe. O le parle le atu o le malosi o le ma. Tu Faatasi lo tatou. It's a teamwork thing, amen. Tutu Faatasi ma Iesu pe tatu au tu tai au le ne. Ia vai lai ai, fai upu le sumal tasi se feita mai le, fai upu sumal tasi ia. Ofu o to yo tau ato toa mai le atu. Fai ia. Ofu ia, i ofu tau ato atoa mai le atua, amen. E leo se ofu ato atoa mai le casco. Po le Walmart, le o le vesta la auna pali, o le vest, o le ofu ato atoa, fai mai, o le ofu ato atoa mai le atua, amen. Fai upu le sumal tolu, se fai tau mai sumal tolu ia, o le mele, tō tango ai, tau ato atoa mai le atua. Ina ia o tō mawhaia ona tea, pea o i le aso vale, pea uma ona o tō whaia o mea o. E ese ofu tau ia wha maulu tui pi il tino. Ai ai ofu ia upenga e lua ia o lea. O le tari pupuni o le whaatua tua ma lea. Ma le pelu o lea nganga pa ia o mena e mai tang o lo i mena e lua. A wai le se au ngai tu iai ofu e anga leo le pulo tau. O le ufata o le amio tonu o se e vai. Le se e kene mwhainga alu. Whapenga e le se pelu ma. Ia ina se si. Tō fia tātou o leo mai matuspa ila tae alne. Ia vai nga mai foi ai kuspai. O fe la alu e de se kuspai. Ke se o ke maka. E de ska longa le mele. A o le tau ai le va. E mana o mia la de teamwork. Tato Tutu Faatasi mai. Ai le ane sau pelu. O le mea le mau. Ne fa mai o lo ngalu e ale nganga le ya tato e me. Dauna ma losi tato. Sau mai tuspa ia. O sau te mata ele o Seahawks. Ia le mele tato le fai. A fai mai, wa whanau mai fo i tātou o mea ia le ono malona fitu. O le whanaunga ale toa sa. Ma tole upu le toa sa, fai mai. E tele vabe ale alofa o le atua. Ai a toa sa. Tele ngese mai alon toa sa. To teilo, e tele ngese a. Ai e le aso e o mai ai. O le aso la e o mai ai. Ma tua le fia iai a tātou le aso le. E le se fia va ai ai. Ma e le fo i se koe fia sau le loku pe whape o mai o le. O toa sa le mele tau nu mai. Ai a tatou mai le lotu ona o le alofa o le atua. Le sa pepese ai ia pōlen tai au le nei. E mai o, whaamata e te fia iai. Whaamata e tatou te fia i loa le. Ia le la aule. Amen. Le la aule sa maliu a Iesu. Whaamata e mawhaina whalongoine. Can you feel it?
Pe e ia oe ia le whaalongona nai le tinga Iesu ngon lau. E rea ia ma se fia, e fia o ia. Ai paun mena na whaalongoina i tātou, ofo lo tātou loto ia Iesu, o tātou teamwork Faatasi ma Iesu, tutu Faatasi ma Iesu. Malo lea, o le whai upu le wha, tātou toi fo i le Failesona i lua. A le whai upu le wha, Efeso i lua, kai pue wha i ia. A o lea tua, i ei le whaulai. Tātou. Kai pue lima, a oti lava i tātou ia mio lea. Mana wha ola mai i tātou, Faatasi ma Keriso, o lea lofa. Kai pue ono, wana toe wha tutu Faatasi mai fo. Whana nofo Faatasi tātou ma Keriso Iesu. I mea o de lang. Le la leo fatu a whaali mai la le apostolo. Le mea tāua le tutu Faatasi ma Iesu, amen. Le tufa, ma whano nofo i lunga, whano nofo, e no nofo i nofo ali I mea o de lang. A tutu mai tātou le manu malo, wha tutu mai tātou baptisonga, ua mawhai o nofo I nā tula uloto mo Iesu. Tutu Faatasi ma Iesu. O le meso o ai. O nofo ali ia me le la tātou nofo. Me hawa mai Iesu o te alu sa uni se mea. E no nofo ai o to te leo atu whalo lo so de nuka so de o fela pokula amoe ia sakaria fela pokula amoe ia. E ai wa umana sa uni Iesu nofo ali e no nofo ai tātou. Fai mai lo lea fai pule fa a o le tua. Le la fatu amen se mai tātou tai amen. A tai le nai mo ai le tai tātou. A o le tua ua iai lea, le whaulai o le lofa lua, ona o lona lava lofa tele. Na ia lofa mai ai tātou, se I tau loto mai le, Ioane tōsu ma le ono ia, a wau whapea lava o na lofa mai o le tua le laulang. Wa ia wina mai lona tari, pele tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. Ia maua e ia le ola e whawau. Sau ma le purpose, sau ma le research, sau ma le research, o le research, o le ola ma le langi e whawau. Le alofa leo le atua, tele I o mena, na alofa mai le atua ia te tātou. Le ngata foi le whai mai, o le whaaf, whai mai a o oti la vai tātou ia, ia mi o le anga, ai whaafetai le alofa le atua, sa whaapare pale le alofa le atua ia te o. E lo mātou ia, le whai whiau, e oa, il taimine e le tal tonu tangata o avea un faifea. Mai le manana o foi avea un faifea ono la I think I still owe them or something. Te le lopo la me alina le manana o avea un faifea. Ai fai mai. E wi lava na oti ia mi o leanga. A wana faaola Faatasi mai atato Faatasi ma Keriso. Se mai stato amen. Le la fatto amen la amen se mai tato tai. E renga tau ia tai fai mai. O ia lo tātou whaola. Whaola Faatasi tātou. Le tāua nā tātou tutu Faatasi ma Iesu. Tutu Faatasi ma Iesu. A wā e le taimi. Le sa mense mai le. A whai pese a pōlen. Mense mai le la au. Le la e tātou atu e le tātou Lesona tai au le ne. Whai pule ono. Whai tau mai le. Oida o tātou ono le no whaita. Whai mai. Wana toea. Whātutu Faatasi mai fwoi tātou. Ma whano nofo Faatasi tātou ma Keriso Iesu I mea o le langi. Pai poe fitu le sa tātou whai tau mai foi. Pai mai ea, wana whaalia I tupulanga ta lilea, titiri ese ma le whaula I olona lofa tūnoa. O le whai upu lai fitu, o le mea le te tau ona, o le progress le a tātou po le process. O le process, e tatau ona uma tātou, tūla I mea tātou whanau. It's a living progress a tātou. E tatau ona ola mai. Tatau whanau mai lau tala wō, ia pe pese mai fui, pero mele ne ia le Northwest. Mena te fia te le Northwest. Pero fai pese le tai au ne so. Kua pikia au la fai pese. Pe uma na pasta pera uma le se e o le tātou. Le pese le sa, a le matua mana ia le pese. Ai sea, whaalia I tupulanga ta lilea, le sili ese o le alofa. We have to get them excited about the love of Jesus, amen. Le alofa o le tua, pe pese, mai fui ato pe pese soli. Le ai,
e sitiri e se ale alofa o le tu. O le progress lana. Le fai tau mai lale, o le fai upu le se fulu. E tau mai le fai upu le se fulu le fai unga le. O wa o lana lava ngā luenga I tātou. A fai I tātou ia ke riso Iesu. Le ia fai ngā luenga le le. Whaalia I tupulanga atali. O matatou a o ale tama I tu samalona ala. O mai foi latou e pepese ala latou I le sitiri ese o le alofa o le atu. Al fai upu la se fulu. Fai mai le fai upu se fulu. Awa o lana lava. Ngā luenga I tātou. E anan fai mai o le ngā luenga le atua le fai I tātou. Ona o le mele le upu le o le workmanship. O le workmanship fai mai ina ia. Mena tolu na sa o mua fai mai ina ia fai a. Ngā luenga le lei. E reni ngā luenga le anga e fai tātou. Ia mevi ia ile atua. O ngā luenga le lei uma ngā luenga le atua. Lua. Na saunia na mua ele atua. Si o mea le atua. Saunia le leia. Ha fai pese. So le sa. Ele fa pia fa saurope. So le. O la pese la usungi. Saurofa kwa su el pese ngi kaya. Le ai. Pia la fai pese le kaya so kwa. Saunia le lei mea ngā luenga le atua. O mena te ilo ele vi inga o le atua. E o le atua na fai mua mi. Saudia uma mea uma. Filifilia o mai le amatanga. E le purpose. Fto atato malama maneia. No ola mai ha savai o mena lo te savai. Le ama se singa la ko ka wa ko sa pati o le atua. Ia la sofitu. O ro wika, o ro ka ai farisa sofitu. Salo e se o te wa inga le. Fai fe au le o ia Afoa ngasi o le lo o le ankoa. E tua le lato fale tua le mato fale. E lo loku la le sa pati o le tu. O au ke fai mo kau ai ale. O lo wika ia le loku le. Lo tu le loto sofitu e se lo wita ia. O tau ai ale o fale sa. O le whanau kur kakangi o. Ala e fai ale loto. So be tale sa ude lo anko ere sa ku mai whakakali la. E fai ale loto. Ma lo le loa. O la umaana. O le lau toi la vea ia I se aso. Le wo loko so fiku. Amen. A o le fai mai na saunia na mua ele atu. Mea uma. Ele ngata fo I lea. Ia tātou sa vavali ai. Sa vavali faatasi ma Iesu. Tutu faatasi ma Iesu. Amen. I ol pakalafa mua nga. Al pakalafa la na lua. Wasui e ese pakalafa na lua. Le tātou tu mai le Ioane na suma lima. Mo manelu o so the last verse leo le Ioane suma le lima. Ioane suma le lima. Fai tau mai le fai pu mo malelua. Ia. Wa nei le. Au. Na uma lava o ia tia we le fu. Ina ia fua mai a tiri. A whai o tātou o la we are the branches. O na sa waile o le whata o lea. O lo ta ma o le ngalue vine ia. Sa uro le whai mai o la uma e le fua ea. E ave se ina e ia. A o la uma e fua ea. E teu e ia ina ia. Ina ia fua mai a ia tiri. E whai foi le inventory a le atua. Ma tua le masina nei o ke topa. O le masina te tau o le fisco ia. O le fisco ia mo mea tau pisinisi. E o an ngā le atua le alu uma le fisco ia le. E leo te se mai uma I tau sanga. O mea tau pisinisi. O ke topa. E whai le inventory. O na uma lo lea. Sa uni lo lea mo lesi. O lesi. A mata tu lo ne iau ke topa. E alu. E ngā le atua. Whai foi le inventory a le atua. Whai mai o la uma ea. E le fua ea. E ave se ina e ia. Ai sea, o le sa ili e le atua loto tanga te fia ma ori le atua. A o la umai fua ea. So le, se pore alo sa ue le se lua lo ulu, e se lua le kua lo ulu. Pore alo sa ue ve ua, vavel sa ue le pasi pole a. A ue te pore, ki kaimbia ke ulu pale mai e, mkua au le leia. E la poto fōringa, pole ale la umbi fea. Pole a, te fai atu. E teu e ia. No fue siltai au le nei, kua au le lei mai auto. Ai sea, mele I loa ai, o la ai, o le fua. E ana fai mai o la e fua. E produce de vi inga o le tua.
Le lei leo. E re fa leo pe o mako leo ma. Ka musu foi ka wa ke wa pe ke wa ma vo le so ngo le fa le la be wo. Na men se mai ya wa we le nga lo leo. Ya la le ka u atu a o tato fua mai ati. Rono nge uma ko fua mai. O fengi se foi ka uru kwa uma fua. So da ko fua. Sole, pa ko fua me kwa mange nga fua. O la pepe si uru pepe o la ile ya le ko fua ma. Fa pena fa na wo le tu. Fua mai atiti. Pe a tutu Faatasi Tacoma Iesu, amen. La tato atu lo le vai ngai lua. O le mea te whaftaina o le lua, ia vai ngai parkala foris. O le efeso le, wai umpara vai ngai lua, uma fo tatu leso. O le vai ngai nai lua, se whetau mai le whai upu le, verse 16, whetau mai le whai upu suma le ono, tato esu eto, tato efeso. Whetau mai le whai upu suma le ono ia, ia whale leia le tua, tato o lua, le tino e tasi, ona ole sa tauro, ia le feitanga, le upule o le sa tauro, le whawhetai la whai pese le a Polen, ona o le tāua le la tato lua tu iai, o le vaenga e lua, e whaamatala le, e whaingoa le pakalawhana, ona ole sa tauro Iesu, we vai whai la le whai upu e sifun matasi, e pe suma tasi na e sa wai che fata ole nei yo to na fa pau o to ana mua tino na ta o to o ele peritomeina o ta o peritomeina il tino o faia i lima o men o le warina to lua le fai mai ele le verse 16 fai mai ole feitanga ia na vai e itale silesi ole au peritomeina e fa matala e la tau le au le peritomeina. Taimi o Utaia, ne fa mai e fa ia me Utaia ma. Sa Mario tangata nu ese e le se fa na wale tua. E feitanga ia. Me fa na le watu a Iesu a sa o ai le cause o le trouble. Ina ia solve le problem o le problem. E le o le feitanga ia o nga sa o mai la tau peritomeina po le peritomeina. Taimi ne tau peritomeina wai. O ea, whaatua i le atua. A o le peritomeina wa. Tātai rei baptisoina e rei whaatua. Amen. E whai mai loa leo whai upo suma le lua. Whai tau mai le suma le lua ia. O na pō ia, sa le iai a te o tau ke riso. Sa tangata ese o tau le sauninga o le malo. Nātai. Fai mai sa o na po ia sa le ia te o to ia ke riso e fei tanga ia a wa pisia to i tangata ita o tangata peritomeina wa pisia le mele sa le ia te o to ke riso la o ta uma ia po le ale to fei tanga inga both of you e le ia te o to ke riso fai mai sa le ai so o to wa na si fai mai sa le ia te o to ke riso sa tangata ese o to i sauninga me o sauninga o le malo Israelu lua o tangata ese fo ia i whenga inga lua ia a nga sala sa umarau mamoe e whaamangalo ia o nga sala taimi whenga intua a lale taimi nei ai peta i whamai sa iai le mea le sa iai ia le mea na fola ina o lale mea na fola ina e iai le taimi o luma e iai le tama e whanau ma le tama le mai petelema o ia le na o le toto tama i mamoe le atua na te ave esea ia anga sala laulang le mena sa forfulain ona sau lo le lisi na sa wai fa mai o tangata ia sa le ai so o toa fa moe na unoa fo i male atua i laulang tangata la ia le fa mai ia fa le leia male atua e sa le to lua le reconcile le upu le reconciliation o le fa sa mo le o le fa le lei ia ele ia se me fa le lei ke le sa ma moe po la ke le mangongi ma lau sua mamo nga ele ia le mele po le afo i lo sau mau kupe po e fiangi au kupe pe sau ma le bidionga ele au aie e maanga lo ele au aie ma whaina ona whale le toto Iesu amen whai mai i le tino e tasi ele ma whaina reconciliation pe a le ma whaina mau e tato le tino e tasi tolu ina ua wha umatia lea
le mea le ta o le feitangai. So le ha pe foi au Efeso me o le uru. Ma tu pa wale mele na ve se Efeso te me fe tu so fa linga le. Wa lu eselea. Ia le ulu ia lofo. A le sa wei le mele ta o le feitangai. O le feitangai. It comes from the word enmity. O le enmity o le. O lo enemy. O lo no inga ma fu ona ita. E ma fu ma yo lo enemy. Hafa pe o le. Hafa pe o so alo ngutu le. I lau fai fe au. E tu ia po le sunga to ina. Fai mele to ina so le muy foi tato sunga to ina. E ma fu o le enmity. E me o le enemy. O le feitanga. I like the detail. Yo le fionga le tu. O tau sa o ale winga o putaitas. O le enmity. So le te tau ona yai tato le mele. Ai te tau ona yai tato ilea. Laua o mana reconcile tato i Iesu e ala lon toto. A o le ai mau le enmity po le feitanga. Amen. Te loa, mele te fia te le ano fues. O te le loa ai no fues tangata o solo mutu. E le ngata o so ti akono, o so toi inda e o so foi, fai fea. Te le loa fa fetai o senga toi ina, te loa le o toi ina, po le fu tato ti akono. Iwi ana fase ti akono tato whana ui ala e whaile la tonga luen. A wala tato te feitai. They are not our enemy. O le enmity, le upule o le feitanga. O le upule o le sa tauro. E sa umare upu e le ni le ta o le Star Rose. O le Star Rose, o le meaning o le Star Rose. O le torture steak. E le o le steak le faspovi le ai. A o le steak. E le la au e tui la do parpala. O le la au na leta o la au le oti. Le roa taimi le. Lima toru walu tasfitu o walu taimi o sawang. E tofu ale a inga ma le la au. Toso mai a fita to toso atu ia tama. Na alifta ngisi o tina ama tamati. Ala wa toso al tama. O na atu lo leo tinga. O tina ama le aing. Fita ngisi la lo tato. A wo uma le ola. Paua le only thing e loa i ala tu. O le tafe mai o le toto. Na uma le ave esel tino ave tanu. A o le toto la le yanga uma le la au le toto na. Mena ta o le Star Rose. E le se upu le lei. Te lo taimi, o le taimi leo tato. Wa ye yo tato. Tato tunga mau le tato te o asia tato. You know, our loved ones. I tato tunga mau. Tato matua. Tunga mau. O le atua i le Faamanatu. La tu mai lo nata. I smile, I ata man. You know, ia tato, o le tato va ai tato. A le Faamanatu. A le Faamanatu te mi o sawanga. O le la au. Ai toto. Wa la vale toto na. Tato te lo le toto le o la grandpa. Le toto le o si o to lua. O si o tama, mai fa. E fta ngisi ala. Ana pa wale mele wa tui. O le la au. A le la au le oti. O te loa. E foi te me o mai a tato. Ai le o la. Kene lo pole AK-47. Ya te pole alto. Ka fanga i ka ko pole. Ai e ui anga susu ya i mo le AK-47. But the same blood. Le la au le tato te ia. Mena ta o le Star Rose. Po le la au le oti. Amu ia tato. Pa le la au lana. Le Faamanatu me la fai pese le pole. Pe whaamata tato te o ia. Tato te va ai ia i la au lea. Le la au le sa pe pese le fai pese. A le la au lea. E re se la au le lei. O le la au le oti. O tele a inga ftangisi. E misia lo to olua. E misia lo ta mama lo tina. O le ata le lo e sunga pasa ia. So ta ma. O kamalo nga pe sau ai so de kele o kamalo. He's 6'5", 300 pounds. Ia te leolen. Alo na ata lai. Stama ia ata lai titi o le ata. Wa persone pe wa lose weight ari ko inga langa ka kunga maule. Le kuma ia. Para wa lava lo na smile ta mai. Faamanatu mai ai lo falonga ka kai mi. Mane. Palale tai au le ni. O le uta to lu ma sa ni nga le tato te. Torture state. Faasala le oti. Se ilonga sa le toto se ilonga uma le ola. Tuang faila na vesel tino bala. Ale la au le oti me se su mai la le mau de Kolose mo. Kolose na fe pesene.
Kolose a lona fai upu e luas fulu. E tau mai le. Kolose mua. E tau mai le fai upu e luas fulu i a. O mea o. Ena ia le lea. Fa'aleleia e ia i le toto o lona. Even Jesus, e ofo ia Iesu, o lona toto ana le sa lo lon tina o le au apostolo. But there's something happened i le au apostolo. Mantua le maule fai mai. Lau tai te atu Iesu, a fe sai Peteru. A o Peteru ua, muli mamao mai Peteru. Wa tu mamao ala wa di ia. A ona so. This is disciple. O le upure sa o disciple. It comes from the word earlier. Discipline. A discipline. Down a discipline. O le discipline. Ia vai la discipline. Na i want to e whaasata ro. O ti wha maturo mo ia. Iona so. Asia ina wala tova ai le toto leo Iesu. Le la au le lau leo ti. And they all went through the same thing. Na la to inu ma ia ile sa wanga le sa la to ia. Fa mai lo le kolose le o le toto lona. O londa sa tau se vai mai ia Ioane sumatolu Ioane Evangelia Ioane ia fatau mai le Ioane sumatolu at fai puna to sumat fa ma le to sumat le lima fai tau ia o le mele e ilo e tangata malava o so o to my disciples pe atoa ta si ar ki le sa wai o le felo fan ma le upuna le o le felo fan na to te ta atu yai o to ton le mu le upuna felo fan na yo la le upuna na ye o le upule o le alofa e le ma fainda felo fan i tatu pe ale alofa le siles wa ta tauna mau i tatu le felo fan o lona winga mua e ma wale alofa wa le si so le fero fangi o le caresia le so le ma se lo fa ma le so le o fe me wo o mara ko o ai la lo o ai la lo la o le sa me ai le sa me ai ta tauna ma we ta to le alofa mo alofa fero fangi ai lo amen ai le mo fero fangi longa lua ma isi mau be ai fa to alofa le number 7 ai tatauna maua mo tatou le ia le alofa to tonu le upuna fe alofani o le upu alofa ngai fa nga uma ia fe alofa how can we fe alofani so le mua le alofa kamale o le fe au le so le manga be so le se ale fe au manga ya ele alofa na iwanga ka o fe au le alofa a fe alofani o ma to yo o fe au te le lo ya to pe ya i to ka le sia pe ka we fusu porea a ma to yo o fai fea so le pe yang fanga o manga vai kas pe yang fanga o ma ko kinga le o fia o pasta le ma ko kamale so le fanga mai mama ko i le ko lua le ia ma to fai fea ma o le lotto tasi ai sea wai loe ma ko e re fai ngo fia to file o fai fea ta ona ma to tu fa tas so fa pena fo pana o nga tato le sona taone ta un tato tu fa tas together we stand with Jesus, amen. Tato tutu faatasi ma Iesu. Le buna fer fan na tato watu pe. O le ma reko suma fa. E de. Mai e le ngang pa ia. Alu le maule. O loa ka fai singa tentu so le maule pa. Ma reko suma fa. At fai pe todo. Ya fai tau mai le marek suma fa fai pe tolu ia sai pe ta nia o ia i le fale o Simon le pela o ia i what the taile ia le fangu
ai le lingi a Iesu. Te lo le ata le tau mai ai. Ana tau mai fai mai ona tatala le o le momongo ai le lingi a Iesu. O lona wingo le ale ata. E umatoe na sa sina mea umatoe momono. Toe momono. Ale mero fefi. Poi kakae ale ko fangu. Lona wingo ele toe fai toe momono. Aya. Pau ala me o le alu umalo ya Iesu. Ole ave uma ya Iesu. Eu fui foi em Tacoma. É ata tole, no foi. O avenga a família é como mongo. Que lo. O no foi, o le la foi mo no foi sil mele. Qua cai al momon, ca el fang. Ai ave uma ya Iesu. Yo la la ko ele a me se foi ko ele foi ko foi le me. Pa wa la le me o le alu uma lo ya Iesu. A wangi ko o mai ka ko mangi fang me fangi momon. O mai pe mo fang ai ko ka e ave ya Iesu. Amen. Ai alo loto, tai ale nei. O avenga le afaloko, e ku le si afaloko. Le ka el fang. Ka le fangu loko ngai ai, e lo fangu sea, fangu loko. Poi ka e al fang, ai ave umalo loto ya Iesu tai ale nei. Amen. O mai foi, ai iau taulanga. O mai iau kaulanga. Paula le me fai ka nga fai mo mongo a. Aleluia ngi momongo ka fangi momongo gamale ne ai ka elefang asa sa o mele tu ka ko kaulanga amen ele sa le lau papo o masa ngi sa lau papo ku runga o so lo fe mele o le o masa ngi ka lu ai o momongo ale me ka e kulo lu se o ka ko fa foi le ka momongo la le wa aya ave uma ya Iesu taele ele si le mare so e foi le Luca e fitu então mai le the same story but I just want to share with you Luca e fitu ma fai poi tosu male fitu Luca non ta poi fitu a fai poi e tosum le fitu ma tosum le valu fai tau mai le tosum le fitu ma tosum le valu ia au to foi tu tangi sini ole ela wai ole that's her heart ema ole ngata o solo yona laulu awa o songi fo yona vai ai mole le ding ave uma ya Iesu o me what you have ave uma ya Iesu ma te lo fo yole ole asui fo fainga tato Faamanatuga a uma rona munu pe ole metina uma rona munu vai ola upanga ona e kisi ai le vai ola upanga ia tato me fona le laifa ai o te lo foi la na ole I tu pati na wa tina le o la tola te tau e malo rota malanga e le tama a tina a umana mulu ia vai ola upanga ona e kisi le I vai ola upanga pa pela va ke lu me le lu tina matua le mama I ia te lo wala vale ai uma ngao a koa I le se ko ma cha a fe me wo fa mai lo kisi lo vai ke refia kisi o ke refia kisi wala va yo Iesu e kisi ai amen tutu Faatasi ma Iesu tai au le nei ave uma ia Iesu tai au le nei o le tatu Lesona na le nei tai au sa war pa kala fa mua ma na ia fa matala mai le ngore sa kangi mangame umalo a ole tua si ilo ia Iesu a sa pakala falonga lua alu sa tau ele ole mele ele fia o ye tato tau te fia ma fau ye tinga o fainga ta Iesu ala fai pesera le sa introduce mai le sona tai ale nei a ole la au fa mai pe mata te fia va ai le la au le
Pe mata te fia o ia le la au lea. Nā le la au. Star Rose. Le sa tatou wa ye. Le la au le oti. Tai au le nei whanau e le tua Northwest. Fia le tatou. Ia tinga le toto le au Iesu. Amen. Ne pisi o ma tatou le toto le. Le toto le alofa o le tu. Whapea lawa nā alofa mai o le tua ia te tatou. O na maua le tatou le whalawhani. Whamone mo le Northwest. O le ele se matanga luenga mua le whalawhani pe o ma Northwest. E mafua na whalawhani tatou. Mafua mai e mafau ia Iesu. So po le a lava le sa pati nei ma ma sa uninga ma mea uma lava le. Awane ave se lo loto Star Rose. Star Rose ele se upulelei. Star Rose o le la awole o torture. O tatou e mana o la Iesu po ai la e fia sau Tutu Faatasi ma Iesu taimine. E se si wofo mai lona loto Tutu Faatasi ma Iesu taimine Star Rose. Po ai se si ofo mai il tai aule nei. E si ilona lima, si ilona loto tai aule nei. Il tau o le Faamanatuga le tai aule nei. Amen. E awala tatou te kisi vai te ua le to lotu. Ai kisi ya Iesu. Ave ya Iesu. Faina kisi. Kiss your hands and wave to him. E ala le alofa o le tua. Amen. Ia tatou Lesona na le nei tai au. Ia te lo foi la Failesona. Silo lima. Silo lima. Ia te tusi lalo lau fesiri. Sau se ki akong. Sau tusi lalo lau si se pep. Sau le ki akong o sau e mai lau siri. Vai se rapisi e tongi ele. Ia lau. O le apono mai to wao. Ala usau ni tatou le talo. Whaiwina tatou Lesona le tai au. Lo matou.